Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu an şöminemiz yandı. Bir tek çırayla şöminenizi yakabilirsiniz. Yani bu hazneli şöminelerde şöminenin çekmeme gibi bir lüksü yok. Soba bacasında dahi şömineniz çeker. Ama şömineniz çekmiyorsa yapan ustanızı arayıp teşekkür etmeniz lazım. 10 numara işçilik yapmış olduğu için. Şimdiden doğal taş şömineden herkese saygılar, sevgiler diliyorum. Lütfen şömine işini ehline yaptırın.